upendo wa Bwana. Ni nani atakayeniambia upendo? Maana nimegundua mimi ya kwamba nimependwa mno. Jameni, nielezeni basi ni upendo gani? Upendo wake haufananishwi, haulinganishwi, haubadiliki. Huhesabu mabaya, husamehe makosa, bila unafiki wala ukorofi. Upendo wake haufananishwi, haulinganishwi, haubadiliki. Huhesabu mabaya, husamehe makosa, bila unafiki wala ukorofi. Natamani nijue upendo wa namna gani, upendo wake kweli washangaza. Alinipenda mimi nisiyekubaliwa, nisiyehesabika, nisiyeheshimika, nisiye na lolote, nisiye na yeyote. Upendo wake ni ufananishe na nini? Natamani nijue upendo wa namna gani, upendo wake Yesu kweli washangaza. Alinipenda mimi nisiyekubaliwa, nisiyeheshimika, nisiyehesabika, nisiye na lolote, nisiye na yeyote. Upendo wake ni ufananishe na nini? Rafiki mwema ni Yesu. Rafiki mwema ni Yesu. Rafiki mwema ni Yesu. Nikiomba asikia, afariji nikilia. Rafiki mwema ni Yesu. Hakika natambua Bwana na upendeleo, akiahidi yeye anatimiza, yeye mwaminifu kwa ahadi zake. Yesu Aliniahidi baraka, Nimepata kwake, nimepata kwake, nimepata kwake. Yesu aliniahidi na nyumba Baba. Nimepata kwake, Huyu Yesu nimepata kwake, nimepata kwake. Baba alituahidi mandoa Baba. Yesu tumepata. Baba alituahidi watoto Baba. Tumepata kwake. Baba alituahidi vipawa Baba. Yesu upendo wako Mungu washangaza, ulimtuma mwana wako wa pekee. Upendo wake Mungu washangaza, ulimtuma mwana wako wa pekee. unanipenda Yesu, unanipenda Baba, unanipenda Baba, unanipenda Baba.